What's up? ゆうせですみたいな感じで、まあ、ちょっと海外 YouTube アップ解説したんですけども、挨拶決まってないんでコメント欄で待ってます。はい、ゆうせです。この動画ちょっと全部動画編集し終わった後に、あ、自己紹介やってなかったわってことでちょっと撮ってるんで、もうちょっとホテルカナダ行っちゃってるんですけども、顔もちょっと太ってめっちゃパンパンなんですけども、まあこの動画は全部は、日本から僕がカナダに行く動画なんで、で僕今回の動画が初めてで編集、もう何時間も、これもう初心者だから本当にめっちゃ時間かかったんですけども、最初はマジで面白くないとか思うかもしれないし、なんだよとか思うかもしれないけど、後半は多分それでも満足できるぐらいの内容にはなってるはずなんで、まあ、とりあえず後半見てからバイバイしてほしいな。でそれでも面白くなかったら、もうチャンネル登録だけしといてください。そしたら多分数ヶ月後とか1年後には面白くなってるんで、という感じで、はい、じゃあお戻しします。バイバイ。はい、じゃあ行ってきます。はい、いらっしゃい。はい。お土産いらないからね。いらないから。はい。じゃあ。はい。バイバイ。はい、頑張れ。Eyes on the road. I always knew I'd get here. I just thought I'd be alone. Trees tie the skyline. The sun is on the run. There's no turning back now. This love has just begun. And I've never, no, I've never.So sure of anything. The way you're sleeping. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. It's 5 a.m. and I'm on the radio. I'm supposed to call you, but I don't know what to say at all.There's this girl, she wants me to take her home. She don't really love me though. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it. Cause I think about it every night, I'm not sober it. I know I keep these feelings to myself, but I don't need nobody else. I'm just gonna copy it for us, please.はい、今 PCR 検査の唾液接種がありました。熱が 37.4、 ちょっと微熱あって、これワンチャンちょっと怖いですね。1回に38,500円かかっちゃうんで、さらにここでホテルのキャンセル費とかで30万以上、もしも陽性だったらぶっ飛んで、ちょっと本当今 37.4 ってドキドキっす、怖いっす。じゃあとりあえず最後の時間有意義に行きます。 It's been 3 weeks at least now since I've been gone. And I don't even like the road. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it. Cause I think about it every night, I'm not sobering. I know I keep these feelings to myself, but I don't need nobody else.今空港にいるんですけど、もう人全然いなくて、もうキャビンアテンダントの人たちしかいなくて、もうお店も大体全部閉まっちゃってて、もう外国人の人も全然見ないんで、本当にもう鬼ごっこできますこれ。
feet are on the dashboard, my eyes on the road. I always knew I'd get here, I just thought I'd be alone. Trees tie the sky, sun is on the road. ズール？はい？ズール？はい？はい？How are you? How are you? How are you? Good. Good っていう？そう。なんていうかな、ちょっとね。Good って言えばいい？ Good. Good. で、カナダでは、うん。その、ちょっと、ちゃんとの英語してない、カナダは。ちゃんとしてんの？うん、ちょっとなんか、ハイピッチな。うん。英語喋んの。ハイピッチ。そう。なんて、どんな感じ？うん、そのなんか、はぁ、how are you doing today? とか言うの。へぇー。な、ハイピッチ。はぁ、how are you doing today? そう。そう言ってこわ。そう。友達、なんかで、あれしたら。あとはなぁ、なんだろうなぁ。じゃあ俺全然喋れないんだよ。うん。まだ。まぁ、初めて、カナダの友達作ったら、嘘だよ。やばいよね、今の。今のやばいよね。やばい。ちょっと分かってよ、俺も。やめてくか。やばいね。ピーね、ピーね、今の。ピー、え、できんの、そんなこと。もう一回編集しとく。あ、よかった。え、でも使いたい。多分、だって日本人には分かんないから大丈夫だよ。お母さんに分かるから。確かに、やめとくだ、じゃあ。はい、わーい。はい、バイバイ。はい。頑張ってね。いってらっしゃい。頑張って。そう。うん？6倍だね。いや、教えてもらった、教えてもらった。いいの？いいの？それはいいよ。行くの？じゃあね。いってらっしゃい。はい、頑張れよ。よし。バイバイ。こっちからだ。え？バイバイ。はい、やっと今出れました。空港を。はい、やっと全部完了して、あとはもう乗るだけになりました。9時25分に乗車なんで、今8時45分なんで、ちょっと遊んでいきたいと思います。うん、今ね、液体100ミリリットルまでしか載せられなくて、それがめちゃくちゃたくさん、ジェルとか化粧水とかそういうのがめっちゃあって溜まってて、そのせいで全部没収されちゃって、人ガラガラです。見えるかな、人ガラガラで全然いないっす。今からとりあえずアナのなんかラウンジカード持ってるんで、そのなんか優待みたいなやつを受けに行きます。行きます。I'm about to break loose. You're about to know the truth.
はい、今ね、全部ね、搭乗の手続きも全部荷物も詰めて、親との最後の別れもして、今やっとこのスイートラウンジっていうのかな、なんかラウンジだだっぴろい、なんかめっちゃ、もうこれテイク2だから飲んじゃってるやつなんですよ。こういうサービスをもらって今やっと休めてます。うん、1本目もう9時7分、あと50分後にはもう空飛んじゃってるんで、今最後かに、もう本当にちょっとずつ実感してきました。まあなんだろうな、親との別れは、まあ、親がちょっと泣き始めたのを見て、ちょっと、まあ、本当に終わりなんだなって思ったけど、まあ、今はもうむしろもう新しい出会いとか、新しいなんだろう、このチャレンジに結構本当にワクワクしてるっていうか、もう本当に楽しみで、まあ、舐め腐ってるんで僕人生を、なんとかなるかって思っちゃってるんで、まあ異文化かかってこいやみたいな感じで行っていきたいと思います。やばい、友達とインスタライブで遊んでたらグループ1なのにグループ3のところまであれしてしまっちゃった。すいません、グループ1だったんですけど大丈夫、すいません、生き残った、お願いします。あ、I am going to Canada、 yeah、 だいぶ気分が乗ってきました。はい、登場しました。もう後戻りできないんで、あとはもう楽しむだけです、こっから。じゃあ、バイバイ。If you need help, I'll shut down the city lights. All I cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, you're all dangling by a string. I'll share in your suffering to make you well.Thank you.
Fire in Canada. バス待ってるんで今、シャトルバス、それ待つだけなんですけど、今充電 iPhone5% しかなくて、今これ離したら落ちちゃうんですよ。ガバガバ、どんな感じだな、こんな感じで、はい、疲れたの、顔が疲れてるわ、これなーい。I'm in Canada, yep!Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone.